Malɛ, malɛ, malɛ. That's true. Mal ma gɔaa, mal ma gɔaa, dɔl, mal ma gɔaa. Kua share, share jɛn video mɛ yɔ. Yes. Yes. Okay, malɛ, malɛ. Malɛ Nuɔri. Malɛ Gatduany. Malɛ Jikäny. Ɛn canɛ bak kɛ mal, canɛ thiaŋ kɛ mal. Ɛ gua̱n tin go̱o̱l in te kɔn thi̱n. Jɔwdɛ tëëkɛ juey. La wä lɔcdɛ cɛ dil kɛ kɛl kuayɛ mi bi yɛn a kulɛ liŋ mi liŋ yɛn a wal ci yɛn a liŋ. Ɛn muɔcɛ kɛ tham la lar kɛ gat a cɛ liŋ adin. La wee muɔcɛ tham liŋ yɛn a. Gualɔ. That's beautiful. Thank you. Thank you. Gua message a bakɔ message mi tɔt. Cien bi jɛ mɛ cä lar lodo te lɔcdä kɛ kɛl, but mi duŋ ti̱i̱t na go̱rɛ ni wä di ba lar. Rɛy wecdan kɔn Gatduany. Cä gɔr wi̱i̱dɛn wä message mi tɔt, mi wä specifically kä nɛy ni cɔal Gatduany, and you know yourself and wä Gatduany kɛ ŋa̱ni. Gatjiök kɛnɛ Gatguaŋ, maybe. Kä Jikäny ciɛ, you know, kuɛ kɔn naŋ bä kɔn diaal kɔn Nuäri. You know. Ca nɛ ŋa̱c ni kɛ pek jiök mɛ ci wä last week. I think cɛ tekɛ rally mi ci tuɔɔk, gatdan ɛn pay kuany kä Makal, kuɛ Makal. Jacob Dolo. Cɛ ben kä Ulaŋ. Kä cɛ ben kä Nasir, ani cɛ cop kä Nasir pan. And today, maybe it will be his second day kä Nasir. Mi ŋuɔt ɛ kɛn a lo jɔk thiaŋ. Kɛ cä rɛ mi jɔc jɛ dɔ̱ŋ dee tekɛ ni da̱ŋ diɔ̱k. Rɛy wec kɛ ji̱n peace nan jɛl kɛ jɛ. Gɔaa, mɛn dee lar about that peace. Kiɛn peace rally mɛ nan lɛ rɔ. Kɔn gaat duany. We are part of Junub. Thilɛ kumɛ mi go̱o̱nɛ kä Junub tani. Kɛ kumɛ ca go̱o̱r rɛy wecdan. Ram mi lar ɛ tëëkɛ kumɛ mi dee mɛ go̱o̱r kä Junub ɛn ɣöö i̱ bi ro̱l ɛnan mundan ɛnan i̱ bɛ la we are country go̱o̱rkä. Ram ɛmɔ derɛ kui̱ny mɛ nan ɛ lätdɛ. There's nothing like that. Ci lɔcdä tɛth kɛ ɣöö cia wi̱c gatdi, yɛn gatdi in kɔn i̱ ca dee ca nɛn tin ci wä rɛy ro̱o̱lan. I don't know when was the last time ëë cia wä kä Nasir. Ŋän thank God even though wa kɛ riɛk mɛ thar cä wä last year, 2024, 2024, yes. Ɛnɔnɔ pay wä rɛw jɛ kɛ kuany lual than. Guecɛ danɛ cä guecɛ ɛn wec ɛ dak ɛn cia wä jɛ kɛ ni wec ɛ dak. Kä wec däk ɛ di ɛn ŋäc kɔn luɔtdɛ. Ŋäc kɔn luɔtdɛ ci lɔcdä tɛth kɛ ruacni tin kɔn i̱ ci lat. Kuä dollar. Ɛnɔ kɛ ruacni ti dɔ̱ŋ tha̱a̱ŋkiɛn dee wee they make sense kä tha̱a̱ŋkiɛn bä. Cikɛ sense make tëëkɛ reference min ci took ruacdu mi nani ni wä ji̱n ca i̱ kam kuäär. Kuäär ɛmɔ ɛ kuäär mi ca kam i̱ kä ji̱n gat wec ci kuäär ɛ käm i̱ kuäär. Ɛ la Salva Kiir ci jiök ni ɣän ɛ ba wä rɛy wec kä Nasir. Ko ciɛ mar go̱r jɛ bika part of this kuäär. Ci na kulɛ jiök ni ɣöö ca lar a Bible ɛ la kɔn a kuɛn gua̱n diaal, especially gua̱ndan lat Christmas. Gua̱ndan ɛ gua̱ ɛ dap kɛ Jesus thin mɛ ca wä bɛ ram wä thok duël yɛn kɛ ɣöö ba ci ɣöö nɛni diaal ba kɛ wä gɔr thok duël yɛn. Thok duël tëëkɛ luɔt ɛlɔ̱ŋ rɛy tëëkä ni wal amäni mi cä ni ɣän tɛm. Kɛ ɣöö thilɛ mi dee mɛ kuany mi ci mɔr te thin. Especially nyin kuäärä te thin. It is good now kɛ ɣöö kuany kɛ na kɛ degree. You don't need people kɛ ɣöö kuany kɛ ji̱ kɛ degree bi ben. And then bi kuäär nɔmɔ bi ben use. Lakin kɛ guay a beni. Kɛ nɛy ti jiäk ti cuc ti. Kɛ kɛ nɛy ni kɔn bi na wä rɛydiɛn ciɛ mɛ ci wä rɛydiɛn right now. Ala ɣöö wi̱i̱ kɛ jiök ni ɣöö cä kuäär cä nöŋ yɛ. Mal ca lök thil ram mi löŋ mal. Mani mɛ ci wecdan tekä kɛ yɛ thin tämɛ. Specifically wecdan kä Nasir. Canɛ te, canɛ juak kä Junub kɛɛliw. Question ɛ ɣöö ŋu? Ɛŋu cuc kɛ kɔn rɛy wec mi di̱t mi cɔal i̱ Junub kɛɛliw? Mi tekɛ counties ni tin 170 something. Kɔn one of the over 70s counties. Kä ci cuc ni kɔn ɛlɔ̱ŋ. Why? Lat jɛ i̱ IO, ɣöö te IO wi̱c. Question bä ba ɣöö nɛnɛ ɛn IO mi ca mal thany kɛ jɛ. Te yɛn kä na yɛ kä Jubɛ kɛ jɛ kɛn pek ëëdan. Ɛŋu mi dee riɛk nööŋ kä te na rɛy malä? Gaat Nasir cɛ mɛn ca la thil kumɛ mi go̱r kɛn a dollar. You know it very well. Mi li̱w kɛn kɛ lia̱a̱ ci li̱w kɛ kɛmɛ. Ni kɛ pek ëë wal mey. Mɛni wal tɔt wecdan ɛn ciɛ ŋa̱c wec thil dɔaŋ kɛ cuc na mi la ɛ guic kä matar ta dee tɔt kɛ kɛ. A ta̱a̱ mi bɛc bɛc. Thilɛ kɛ i̱ mɛc kɛlɛ kɛ kumɛ. Kɛ kumɛ ca go̱o̱r dhɔriɛn. Ci nɛy ni ŋuan ti ji̱ dhɔran cikɛ li̱w rɛy kumɛ kä nɔmɔ. And there is no point mi dee ran a lar tëëkɛ kumɛ dɔ̱ŋ go̱o̱r nɔ. But the request ɛ wä kan a lath lɛth kɛ wä ca ba̱ny piny, ca ba̱ny piny a guamɛ ci wä kɛ wä. Nakä na baŋ. Mi ca luɔt ŋäc jɛn ɣöö sebab nakä na ŋu. Rali mɛ ku yɛn a lat ɛn walɛ mɛ yɛn gaat Nasir diaal in kɔn. Kɛ yɛn gaat duany diaal in kɔn ci ben. Te yɛn ni kɛ 2014. Kiɛ niel kɛ tuk run nɛ mɛ te kɔn thin. Where were you? Mɛ kän yɛn ben. Kɔn kum mɛ lät yɛn ɛ kä mɛ cɛ ri mɛn ci lar mɛ nan kum mɛ lät yɛn ɛ kä duŋ mi cia ruac kɛ jɛ. Kɛ guayɛ dan ɛ tuɔɔk kɛ duɔɔr. Ɛ cia bä rɛy nath, rɛy nath ɛn nan gaat tëë ci li̱w cikɛ dee li̱w thil mi dee nan näk. Ko it was very simple request ɛn ɣöö dee jɛ ma gɛrkɛ kɔn ci nɛy lo̱ŋ ni jɛ, lakin dee jɛ ma gɛrkɛ kɛ ɣöö kɔn cakɛ rɔɔda cuil kɛ kɛ. Pen kɛ nɛy ɣöö bakɔ cieŋ a gɔaa rɛy dhuaara mi ci Kuoth nɛy la̱th thi̱n. Duŋ mi cia kulɛ ben kɛn ben ɛnan kiɛ ci kɛl mi lɛ yɛn ruac kɛ kumɛ duun ɛ kuay yɛm. Ɛ cia kä jiök nɔ kɔn ɛ nɛy wä. Cia mëë ca lät ɛ Gatwec Lam. Where is Gatwec Lam now? Yɛn bia lɔ yal wi̱c kɛ ɣöö ci nɛy ni kɔn ɛn tɛn nhak kɛ ɣöö nɛ nɛy tɔ̱ ca nɛy dap rɛydiɛn cikɛ bi li̱w. Kɛ ɣöö mɛn ca kulɛ gak luaak ɛ jɛn cia ka̱n ɛ kulɛ jɛ kɛ Gatwec Lam jani. Gatwec Lam mëë ci rɔɔdɛ thöp mëë cɛ bä raar publicly ɛ cɛ lar ɛn ɣöö nɛ kɔn ɛ nɛy wä. Cuarɛ dee jɛ ma cuarɛ jɛ kɛ nɛy wä ruac kɛ nɛy kɔ. Ji̱ dhuaara te ciali ji̱ Nathɛr nɛy wä bi nɛy wä ŋa̱c ɛn ɣöö what is going on. Gatwec Lam jani ka̱n i̱ yɛn kɛ jɛ riɛt ɛmɔ kä te yɛn wi̱ni. Duŋ cia rɔ̱dun mat kɛ Gatwec Lam ëëdan. Derɛ a voice mi bumbum. Dee jɔwdun dee liŋ. Mal ni ɛn duɔ̱ɔ̱p ɛnan ɛn jäl kɛ yɛ ma lat yɛn ɛ jɛ. A mal mi te rɛydɛ kɛ threat. Ji̱n ci dee bɛ rɛy nath. Bi na ben jiök ni ɣän gatdun. Kuäärä mëë duŋdun, yes, kuäärä duŋdan wä ciɛ wä jiäk thilɛ mi te thi̱n. Nathɛr mëë dan tekɛ thi̱n mɛni grade 12. Dhɛli kindergarten mi te thi̱n right now. Thilɛ mi cali duel gɔr, thilɛ mi cali duel wal. Very heartbreaking. Mi ci ku ben a tik ɛn bi tik jäl kɛ ji̱ ciɛ mɛ lat in ɣöö bi kɛ ɣöö bi na ben moc kɛ ŋɔak. Tik a ti go̱ri bi bɛ lat. Ni ben kä bi na ben threat. Threat in kä mi naath. Wecɛ mɔ ti naath thi̱n. Ca dak mi wi̱i̱ wä wi̱i̱ wä jäl in gua̱ndan bi wä na wä jiäkni gua̱n ti na lɔŋ ci na bi jiäk rɛy surrounding area nan do̱ŋ Nathɛr. Dɔŋ i̱ wä bikɛ ri nhial do̱ŋ bikɛ piny dee yɛ ŋa̱c i̱ wä ca dak thilɛ na. Ji̱n dee ben bi na ben jiök ni wä tëëk mal mi go̱o̱r kä kun a threat. Kuan mɛ yin a lɛ tuat ɔ, mɛ yin a lɛ tuat ɔ, tuat ɔ mɛ tëëk kuan mi yuɔr piny gua̱n ni kɔn te na thi̱n. Ɛ jɛn duŋ kuan te na luɔc jɔk ɔ. Kä kɔn i̱ jiäk ti yɛn ŋa la ti nɛnɛ i̱ kɔn i̱ tëëk ji̱ raar ti kua ko̱r ɛmɛ ku kɛnɛ, ku kɛnɛ, ku kɛnɛ, ku kɛnɛ stir up. Thilɛ mi go̱o̱nɛ, thilɛ ko̱r mi kunɛ stir up. Lakin lɛ nɛy ben stand up together kɛn family kɛ ɣöö kɛ family ni kɔn tin kɔn in ca joc. Kɛ kɔn lakɛ ben moc kɛ mi cam kɛn mɔ. Pala kä ciɛ man. Kɛ kɔn lakɛ ben moc mi ti cam kɛn kɛ tɔ. Gua̱n cia kä ku däk kä piny bakɛ kɛ ben moc kɛ mi cam kɛn. Mal ma ciɛ mal. Mal nan in jäl kɛ ji̱. Kɛ ji̱n mi bi kɛ bi na ben jiök ni ɣöö yɛn ga guaŋ mi ciɛ ni käm ka̱ŋ ma kan ni mɔ. Ɔ kun kɛ gaat kun kɛ tiec kun bɛ yɛ joc bɛ yɛ joc ni ro̱l buny ni kä ma te na ro̱l buny ni ɣä ruɛt mɔ. Ma te na ro̱l buny ni ɣä ruɛt mɔ. Ka̱ŋ ma kan ɛ biɛn naŋ over the dead body. Duŋ gan ga jiök ti kɔn kiɛ ga duany kɛn diaal. Mi wi̱i̱ kɛ thuk ɛ näk. Ɛ jɛn bi ka̱ŋ ma kan naŋ thilɛ ram mi biɛ mi thop ni bɛ kami ɛn ka̱ŋ ma kan. Dara mal mi te di na jäl kɛ ji̱n kä bi na ben threat. Ɔ kun kɛ bɛl kun kɛ mɛn kun kɛ gaat kun ɛŋu ŋot ɔ mi kɛn yɛn a lat kä cɛ na boŋ kɛ chemical weapon. What else mi bi nööŋ? Ɛ riey nhial in diɛn mi nyɔk nööŋ kä cikɛ ben kɛ nial kɛ tin kɔn nak na. Jacob Dollar. Ɛ wa ca liet kɔ dɔl. Ɛŋu ci duɔth jɔkɔ? Ka̱ŋ ma kanɛ biɛ naŋ over the dead body duŋ gan duany. Mi wi̱i̱ kä wä thuk kä nɛy ni diaal ni duaat ka̱n jɛn biɛ naŋ. Ma man ciɛ mɛn ci lar wä bikɛ thuk ma man ma gan ma ɣɔk. Kä bi na displace bi na wä ro̱l buny, ro̱l buny ci na cop thin already. Bi lɔ duɔth thin in mun gan ki̱n nan kɛ liw mun ciɛ nyɛ liɛth nan a wä rɛy ciɛ lɛŋ a wä rɛy gagwaŋ bi lɔ duɔth thin kä rɔadu yɛn nɛ ku taŋ kä ji̱ tɔ. Kä ma bikɛ mɔ kiɛ wä ciɛ ŋa̱c a thuɔk in wä gua̱n te yɛn thin thilɛ kum mi thuɔk mi te thin. Kä go̱o̱r nɛɛku. Duŋ ci ben kɛ cio̱ŋ mi gɔaa ka̱ŋ ma kan Dollar, Jacob Dollar. Duŋ mi ci ben kɛ cio̱ŋ mi gɔaa. People are ready to talk. Kan a ŋa̱c i̱ tëëk mi go̱o̱r gaa na thɛr in kɔn ɛn ɣöö tëëk kɛ kumɛ mi go̱o̱r kɛn kɛ go̱o̱r kä. Ɛ ɣöö ca kɛ target. Ca kɛ target, ca kɛ single out rɛy Junub kɛɛliw. Ca kɛ displace, ca kɛ waŋ, ca kɛ waŋ kä te yɛn thi̱n. Kä thilɛ mi cia lar kɛ wä kidɛ rian. When was the last time you learned wä ca na thɛr yɛ dak? Thilɛ statement mi yɛm nɛn kɛ wä ni ti kä ma kal bä nɛ lädi. Kulɛ ben kɛ wä ca i̱ kam kuäärä ca i̱ lɛ la wal in te pany. Kuäär mi ben a ben threat kɛ yɛ. Ba kuän ba yuɔr piny nɛ, ba kuän ɛmɛ ba yuɔr piny muɔlä, ba kuän ɛmɛ. Tëë jɛn ben a jiäk kɛ jɛ. Ɛ cäŋ ni mɛn tekɛ kɛ nɛy ni kɔn ɛ te rɛk wanɛ mɔ. Ɛ thuɔ̱k kɔn Nuääri lɛ duɔ̱ɔ̱r ɛ tuɔɔk dee bɛ cua thuk ɛnɔ ɛ yut inɔ. Ɛ thuɔ̱k kɛ kɔn kɛ ɣöö ca tiɛk ɛ mac jur mi anɛk. Ci gaatdan di kul li̱w kɔn. Tɔ̱r gilɛ jani. Gaat ti 100 and something, almost 300 ɛ anɛk wal mɛ. Kɛnɛ te li̱w kɛ tɔ̱ni kɛnɛ di ci bɛ li̱w kɛ juath. Humiliation ɛ yalɛ ni Tɔr Gil. Tɔr Gil mɛ kuɔnyɛ jɛ tëëk wi̱ci. Wi̱cdɛ nɛmɛ tëëk thi̱n. Private part ɛ tëëk thi̱n. Ka̱n kä ŋuɔk. Ka̱n kä ŋuɔk kɛn ja̱a̱ŋ dee tekä nathɛ. Di ben walɛ ben a ben jiök tekɛ ŋa̱t. Ɛŋu i̱ ka̱ŋ ma kan il ka̱ŋ ma kan mi gaŋ i̱ nɛɛkiɛn. Ɛ wun mi ca dap rɛy cieŋ. Ca gat gua̱n ya nɛk ca ci kɛn a kunyɛ thilɛ private part kä thilɛ wi̱dɛ ɛn you don't know that. Ɛn wä Tɔr Gil ɛ kuɔnyɛ jɛ thilɛ wi̱c. Cikɛ rɔɔdiɛn thop. Kɛ ɣöö ca rial kä ɛ gɔaa ɛn wä ba kä ben joc rɛy dhɔaariɛn. Ŋäni yɛn gaat tɔ̱tɔ̱ tin ci ben ŋa mal. Cɛ gɔaa kɛ ɣöö bɛc ɛlɔ̱ŋ jek yɛn ɛ bɛc ɛlɔ̱ŋ ɛ wa tëëk ɛ wec mi ca naŋ. Ɛ wa i̱ ɣöö ca wec naŋ ɛ wa i̱ ɣöö and you don't really care kɛ ɣöö nɛnɛ ba na thuk. Na thɛr tɛn ɛ wa i̱ ɣöö thi̱n, they don't listen. Ca kɛ dhil yik thuk ɛ thuɔ̱k kɛn gaat duany ca kɛ thuk. Na cia wä lɔ yal cäŋ mi thil raan tha̱a̱ŋkiɛn nɔŋ dee thok dee tekɛ riet kɛnɛ kä thi̱ji̱n. Thilɛ ram lo̱k yɛ köö ca yɛ dap thi̱n in dhɔr mɔ. Thilɛ ram mi lo̱k ŋak ram mi dee lar ni cien ŋak go̱r rɛy wec mɛ duŋ dee kac. Kɛ ti ram mi ni kɛ luaak gua̱n mi te rɛy wec inan thilɛ ram mi biɛ mɛ guath go̱r kä. Ɛ bi ɣöth gua̱a̱m ɛ dɔ̱ŋ. Yal ɛ thi̱n ɛn wec. Ciɛ ma cia ben yal thi̱n. But mɛn ɛ kɔn ɛ köök. Ɛ bi yɛn tet kun kua pat. Rol ka kaŋ gilɛ kaŋ ma kanɛ. A nööŋ kɛ ba nööŋ. Yɛn ka gua̱a̱ŋ. Cu yɛn tet kun pat kä köök yɛn. Seriously? A thuɔ̱k ɛ puɔ̱c lot yɛn i̱. Lot yɛn i̱ jɛ thuɔ̱k. Ci wi̱cdu ruëë yɛn i̱ ni kɔn i̱ te rɛɛk tɛn pay wä nööŋ. I̱ kɛ ɣöö tɛ kuäär mi bi yɛn i̱ ba lor. Ɛŋa thil watdɛ mi ci duɔth rɛy nyuɛny mɛtdan? Ɛŋa thil watdɛ mi ci wä duɔth thiɛn lɛŋ kä ko̱r rɛydan ɛ wal lɛl kä dɔmɛ? Ɛŋa näk ɛmɔ? Ɛ dee yɛn te dun rɔ pat ɛ thuɔ̱k yɛ ba ka̱m a kadɛ kanɛ ba wä nööŋ kiɛ rɛy ka guaŋ ba dä. A ba na juɔc ci yɛn te kun pat kä köök yɛn. Cɛ ku thuŋ ruëëc ɛ thuɔ̱k kɛ ɣöö ca wee ba bɛl ba kä nööŋ. Tɛ bɛl ba yuɔr piny kɛ irul kɛ nɛ mɔlä. Wä ca kɔn diaal dap thi̱n. Ta̱yɛ thi̱n ɛn kuany lual tha̱a̱ŋ rɛy rɛɛk. But ciɛ nɛy diaal bä rɔɔdiɛn thil ɛmɔ mäthä. Mi ci kɔt kɛ cieŋ jiääk lony ni jɔk. Kɔn ji̱ na thɛr thilɛ kum mi go̱o̱r nɛy kä Junub. Go̱o̱r nɛy ɣöö bakɛ cieŋ like any other counties kä Junub Sudan cɛ ri mɛn dan tekɛ kɛ services ti kamɛ kɛ. Mi ji̱n kuäär mi bä thuɔ̱k ala ɣöö tekɛ services ti bi nɔŋ thilɛ ram mi lo̱ki. But ci kɔt kɛ cieŋ jiääk ci dee ben kä bi na ben threat. Kä ŋi̱i̱c jɛ thuɔ̱k ni ɣöö without nɛy ti jiäk ti. You are nobody. Kä kɛ nɛy ti la nɛy kutɔ. So ɣän mɛn dee la̱ri. Dollar. Cɔali Dollar. Dollar, I think you dɔ̱ŋ ti kä late 30s. Kä run ɛ kɔn dak ɛlɔŋ ni wä banɛ kɛk Dollar banɛ liŋ. But maybe ciötdu mi ci nhɔk. Dee ji̱n a gat dämaar. Kiɛ dee ji̱n gat gua̱lɛn. Mi kui̱ci ŋa̱c cɛ wä ka̱n ciöt a lar nɛn kiɛ dɔ̱ŋ mi tɛɛr a mi kui̱ci an cɔal ɛ nya kat ɛ riɛk dhɔl. Ɣän ɛn nyɛ gak gua̱a̱m. Kɛ ɣöö ni ɣöö ba na thɛrɛ ba da̱a̱k. Ba kiɛ kɔn ciɛ nyɛ liɛth ba kɔn da̱a̱k. Kɔn ciɛ nyɛ liɛth ca ciɛ yɔl ya mat yɛ mɛtdan. Ciɛ yɔl ɣän a gak gua̱a̱m diɛl a kɛ. Ɛ nyɛ cɛŋ kɛl gak gua̱a̱m ni nyin ŋuan ti gak maar la bä nyɛ gak gua̱a̱m ŋa̱c ɛ gɔaa. Kɛ ɣöö gak gua̱a̱m kɛnɛ yɔl a mɛn kɛ. Am nyɛ gak gua̱a̱m. Ɛ mi di gak gua̱a̱m threat like this. Kɛnɛ thi̱n kɛ dämandiɛn i̱ yɔal bakɛ kulɛ wä ji̱ kɔɔr i̱ yɔ. Ɛ ciɛ mandiɛn i̱ kɔ̱kiɛn. Dee ya gat dämaar. I'm pretty sure dɔ̱ŋ guur ɛ gat mi tɔt. Dee ra gat däman gua̱n dee ra gat däman gua̱a̱r dee ra gua̱n len guur. Kä if that's the case, dee nɛ ji̱n ɛ gat dämaar dee nɛ waydu. Ca lo̱k speech kɛ tɔ kɔn ci lat. Ci ti gɔw lat. A duŋ mi ci ben ala wä go̱o̱r ni na. Di kulɛ kɔn cɔl na bi na bɛ ruac. Ɛŋu lo̱k yɛn ɛmɔ ji̱ Nathɛr? Mɛn cia dɔr di̱t mɛn cia ba̱ny piny dɔr lat jɔr ca nɛ ku ba̱ny piny nyɛ te baŋ nɔ. Ci na puɔt wä na tɔn na guam mi bec mi la guiny mi wal tɔt. Mɛmɛ i̱ kuɔn a jek luäk ɛn te a pa̱ny dɔŋ i̱ ci lɛ ben a kac ma̱th cɛ thuɔk nhial. Lɔcdu cia jek i̱ bec ɛlɔ̱ŋ. Mi kuk a guici. Di bɛ nööŋ ni na kuäär mi kun a ben threat thin bi cɛn bɛ ba bɛl ba kɛ nööŋ kä ben na juuc ɛ bä kɛ juuc. Ɛ bä kɛ juɔc ni rol buny, ni rol buny ni ma jɛn kɔn pith kɔn diaal thin. Cɛ dak ni wal kä bi na loc thin thilɛ mi jiɛk thin. Bi duɔth thin ɛ wec ɛnan. Ti̱i̱mdu. Ti̱i̱mdu ma nan in jäl yɛn kɛ ɣöö bɛ jɛ lɔŋ lo̱k yɛn ɛ lɔŋ ɛn ɣöö tëëk ɛ nɛy ti. Ti cɔal i̱ ji̱ ɣaac ɣöö ti te kä kuac lual ta̱a̱n. Tɛn kɔn mi ca ku lar wä ram a dhɔriɛn ni ba ram a gɔ̱ thok duël yɛn ciɛ mëë ci ben thok duël wun. Ji̱n bikɛ wä ni kä gaat wec. Bikɛ wä dhɔr ŋa kä gaat ti ca dap rɛy gua̱th anan. Yɛn cu yɛn thil secret bä jɛ mɛ dan di̱t kɛ di̱t kɛ. Ti Nathɛr kɛ di̱t ila luɔk kɛ kɛ wä lɛ kɛn ruac ji̱ Nathɛr lɛ kɛn ruac mɛ dan. Cuɛ cu pakä ci yɛn ruac a thuɔ̱k cu teni hatred kam ni kun kɛ wä bia nyier rɔ kun. Niɛn gua̱c ci na cop thi̱n ɛn tämɛ duŋ mi cia ruac kɛ thok kɛl mëë da̱a̱n ci dhɔran cɛ da̱a̱ da̱k kɛn da̱k cɛ da̱k jɛn. But kä ɣöö guici ni jɛ la muɔɔr guici kɛn guur guici ni kɛ ɣöö nɛnɛ kɛ enemy. La kärɔ̱diɛn ri̱t wandu bi guic ni ɣöö ram mɔ yɛ Riɛk Macar ciɛ ŋäc ɣöö nɛ mɔ yɛ dhɔrun. Ɛ jɛn ci kɔn cuɔp känɛ mɛ duŋ cia rɔɔd kɔn thok yɛn gaat Nathɛr ti kui̱cɛn diɛn ti kui̱cɛn diɛn bɛ jɛn ruac bɛ dɛk dhɔranɛ. Ci kɔn dee cuɔp kä stage can cuɔp thin. Last message to you. Mi go̱o̱r ni ka̱ŋ makanɛ. Ka̱ŋ makanɛ biɛ naŋ a cikɛ thuk. A cikɛ thuk kɛ nɛy tin kɔn ciɛ nɛy diaal, ciɛ nɛy diaal kɛ tɔ bi wä duth rɛɛkɔ. Ri mɛn cia ku lɛl tekɛ payam ni bi payam kɛl jek teni nɛy dan dhiec teni tekɛ bɛl ti ram. Dee ran ben dee wä kɛ yɛ guic ni yɛ one by one. Yɛn nɛy ni diaal ci wä rɛy wec kä kuac lual tha̱a̱ŋ. Tekɛ mal mi naŋ yɛn. Mɛn dee diɛn ni dɔ̱ŋ dee ku la̱r yɛ. Wec da tëëkɛ diet ti buɔ̱m buɔ̱m ti la kiɛtkɛ. Diet ɛmɛ la bɛc ɛlɛŋ kua̱c ɛ what other people think about it. Ɛn ɣöö kap kɛ ji̱ kɛ nɛy ni kap bä ti ciɛn yɔl ni thi̱n. Yɛn ciɛn yɔl, is it okay ɛn ɣöö ɛn i̱ duɔ̱ɔ̱r ba jɛ la̱t kɛ ciɛn yɔl kiɛɛr cia bi kään bia ma̱a̱c ni ra? What is that? Thilɛ diet mi dɔ̱ŋ mi mana diet kä ciɛ diet ko̱ri mëëdan. Thilɛ diet mi dɔ̱diɛn mi mana mi dee lɛl kɛ ciɛ ko̱ cɛ thil diet mi dɔ̱ŋ mi kap kɛ ji̱ ci nɛn kap kɛ ji̱ kua ilɛ lɛ i̱ ciɛ yɔl kiɛɛr cia bi kään bia ma̱a̱c ni ra ba ki ciɛ ɣöö tëëk mi jiäk thi̱n. Kɛ wi̱i̱ kɔ ti nhɔk nɛy ɛlɔ te nɛy kɛ wi̱i̱ ti gɔw ti nɛy diaal ɛ kɛn ɛ bä thi̱n bä jiɛc naan ilɔ kä ko̱ wec mi la tɛ gua̱a̱ mi la tɛ kɛ ŋa̱t ini. But mi kɛt kɛ jɛ kɛ ko̱r. Mi kɛt kɛ jɛ kɛ ko̱r. I don't think yɛn ni yɛn gaat wec, especially yɛn gaat ciɛ yɔl. An diet ɛmɔ ba yɛ kɛt kɛ gua̱n diaal mɛn mi lat kɛ ni duŋ wec mi duŋ tɛth kä lɔac ba yɛ juɔc kɛ raar kä kap yɛ raar. Juɔc kɛ yɛ raar kä ba kɛ. I don't know. I don't know if duŋ wut dee question mi ciɛn ɛmɔ. Wut dee cɔal i̱ dollar kap kɛ jɛ ciɛ yual kiɛr cia bi kään kän ma ha president kä Nathɛr. Ɛ wut ciɛ yual kualɛ juɔc raar kä ba kɛ di kä kuäär lɛl raar thilɛ din mi dɔ̱ŋ kulu kulu din mi gɔaa mi dee kɔn a län nyin kɔn. Dit ɛmɔ, I'm sick of it. Ciɛ dit mi gɔaa ciɛ wä jiäkä kä dɔ̱ŋ ciɛ wä mi yan a juɔc thin ba kɛ i̱ dee mi jiäkä thin. It's okay, it's fine. Ɛ wec wal mi gɔaa. Ɛ wec dɔ̱ŋ mi gɔaa mi nhɔŋ nɛ. Kɛn wi̱i̱ kɔ thilɛ nɛ mɛc thin lakin ciɛ kɛn nɛ nyin wec wi̱i̱ a lat kɛ jɛ mɔ. Kä tekɛ ni thin ɛn gaat wec. Anyway, I'll leave it to you. Yɛn nɛ kɔn la wun. It's up to you. Ma gui yɛn thin ɛ gɔaa mi ba ya juɔc kɛ raar kä ba kic. Ya nɛn ni gua̱a̱th ya thil ŋa̱c diet ti gɔw tekɛ thi̱n ti kɔ̱kiɛn. But thank God ani cieŋ ɛn wut dee nɛ nhial ɛlɔ̱ŋ duŋ ɛn wut mi ca dap la wän wut ciɛ jɔl cɛn a nhɔk. Ɛn wä kap kɛ wut ni nani kɛ ciɛ jɔl kiɛ ri cia bi kɛn ba yɛ juɔc kä baki. Ɛlmɛm riɛrɛ bɛ pɛk ɛnɔ kaŋ ma kanɛ thilɛ gua̱a̱th wɛ thi̱n. Kaŋ ma kanɛ diɛ nɛŋ ni kuoth ɛ kɛ thilɛ mi jiɛŋ yɛ la̱t. Kaŋ ma kanɛ gaŋ ni ciɛ mani. Gaŋ ni ciɛ mani. Lo̱k ni humiliation ni ca lat. Ca gat guan ni tɔr gilɛ wut ɛn bäär. Ŋuɛt ɛnɛ na lɛt kä kɛ run ti a ben. Ca nɛ kɛ a wi̱t ɛŋok kony kɛnɛ ca wi̱t ɛŋok. Ca private part ɛ ca ŋok. Ba na ba ŋɔŋ ɛ walɛ kɛ dɔaŋ wut ɛ mi di̱i̱t tekɛ ma jur mi ca lɛl. Ɛ jɛn ni wä go̱r ba kaŋ ma kanɛ mɔ kɛ duŋ ma jur. Wi̱i̱ kaŋ ma kanɛ go̱r kɛ duŋ ma jur. Gaat tɛ 300 ci li̱w gaat kuac lual tha̱a̱ŋ. Dɔŋ diaal ni thuk kɛ wä tekɛ kä harsh condition kɛ tɔt. Dollar. Ŋän wërkɛ. Yɛn a group du ten jiɛl yɛn kɛ. Ci baŋ ben, ci yɛn tekɛ baŋ, ci baŋ ben. Kɛ ŋäc yɛn ɛn ɣöö kumɛ dɛɛr nan yɛ kuany lual tha̱a̱ŋ thia̱k. Kumɛ lual cɛ rɛy ka jiɛk nan cɛ thia̱k. Jɛl na yɛ cɛ ŋäc ɣöö la ci na ben jal yɛ na thɛ kumɛ thil ŋa̱t. Peace rally ca ja lat kɛ lat nan. Mi cak yɛn go̱r na. Ɛn ran tëëkɛ church, of course. Ciɛ ji̱ ɣöö wi̱i̱ kä kumɛ lual, wi̱i̱ kä kumɛ bulu, wi̱i̱ kä kum ni tɔk kiɛt kɔk yɛn kɛn ɛmɛn. It's up to individual. Wan ciɛ ji̱ kɛn ɣöö bɛ te thi̱n. Ba dee ku yɛl a kɔŋ ni naath. Kɛ kuan. Kɛn nɛy mɛy tekɛ ta̱a̱ naan ni wal rɛy kuany lual tha̱a̱n. Thilɛ. Cuɔc la bekä kä bɛ thuk. Mi diw yɛn ɛ ɣöö nɛnɛ wec ɛmɛ ca jɛn guurɛ. Yes, it's heartbreaking. Ram mi ci wä kuany lual tha̱a̱n. Wec dam mi gɔaa. Wec ɛ gɔaa. Wec ɛ te mi̱eth raar. Wec ɛn thilɛ mi te diw thi̱n. Now ca sifir. Because of people ti, they don't care. Pek raan kɛ ɣöö nɛnɛ. Te rɔɔdi jek duɔ̱ɔ̱r. Nɛy di ruac kɛɛl. Wec bɛ yuac yɛn guut ɛnɔnɔ bɛ yuac thuɔ̱k kɛ gua̱n kɔn ɛ kɔn wec na thilɛ kɛn ruac. Ruac politician ni kɛ mɛn ji̱ rac cim. Kɛl ɛn ca kum thilɛ gua̱n dee mɛ wä thi̱n kä Jinub Sudan ɛna. Kä nɛy dee ram kɛ bɛɛr ɛn ɛ Jinub Sudan. Ni kɛ thuɔ̱k ruac thilɛ thuk duël mi dee mɛ manipulate ɛ bɛ ɛ ba wä lɛl kɛ piny. But cɛ thil. Wecdan cɛ dee cop kä jɛn stage na nuŋ cia ben wal mɛ cia ruac kɛɛl. Ɛ cia ruac kɛɛl. Mi lo̱k kɛ ji̱ wäcä duŋ cia ben ɛ kulɛ ben kɛ yɛ ruac naw ɛ cia ben nyuur. Gaat ɛ ci li̱w ci kɛ dee li̱w. Kɛ thilɛ mi lo̱k kɛnɛ. Lo̱k kɛnɛ ɣöö nɛy ti kɛ wuɔth kɛ kɛnɛ. Cakɛ rɔɔdɛ cil kɛ kɛ dhom kɛ män kɔ, dhom kɛ nyiee kɔ, pɛc kɛ nyin kɔ. Thilɛ freedom rɛy wec. It was very simple request. Mi cia sort out yɛn diaal. But cia biɛt. Mɛni ɣöö ca kɛ ku lɛl kɛn gaat tin kɔn in guec kɛ la ri̱t rɛy wec ciɛ mɛn ɛ gat wec lam. Kaŋ col. Kɛn ca thol kä thiec in tɔ̱. But kɛn ani thuk wec a thin tëëkɛ shabab ti a thin ti a bi rɔɔk kɛn jiɛc. Fa ɣän ci lɔcdä tɛth yɛn nɛy tin diaal ci ben share this video. Cä speech in kɔn in ca lat jɛn wut ɛmɛ cä kɛ guic a dollar, and I think bi nɛy ti kɔ̱kiɛn ben mä kɛ jɛn tëëkɛ kua̱r di̱t ti bi ben. Ti kɛn mëë wä rɛy wec kɛ ŋäc kɛn mëë ci kɛn a lat. Mi dun bɛ yut wec a thuɔ̱k yɛn cam ci yɛn ŋa thiec i̱ where were you last year kiɛ 10 years ago? Guayɛ kuanɛ is lot thin. Mɛ ni nyuɛny yɛ kun a lɛ ben thuk a ŋa nööŋ mɔ mɛ ba ben tɛt piny kä kuany lual tha̱a̱ŋ. Cupɛ kä na thɛr di nyuɛny yɛ ci gaat thuk. Ciɛ nööŋ yɛn. Kä ciɛ kɛ nɛy dee tɛt kɛ nyuɛny ni piny bi ben nɔ tämɛ. Guic nɛ yɛn celebration inan lät yɛn. Kä ŋa̱c kɛ yɛ. Ɛn go ahead. Ba yɛ wä yuɔr bɛl. Ko̱o̱kɛ. Kɛ wä ca wä ban rol nan ba wä dɛk. Ba kɛ joc maman. Guanan in cia kulɛ rɔ dɔ̱dun kulɛ bar thin. Cia wä ku gul ɛn dun yɛn rɛy ga guaŋ yɛn guanan in cia wä thin yɛn nɛy ti cia lä ga jiök ti. Dollar bɛ yɛ guɔ̱ɔ̱r, bɛ yɛ guɔ̱ɔ̱r, bɛ yɛ guɔ̱ɔ̱r ni rɛy ga guaŋ mɔ ku. Mi tëë nɛy tekɛ thärä wä ni cɛ bi wä kuany ni ɛn puɔ̱ny ma ka̱m ma ka̱rɛ kärä. Bɛ yɛ dhil yik cop yɛn nɛy ti diaal in kɔn in ci puɔ̱r rɛy ga guaŋ. Ti te ciɛ muɔɔri kun guamɛ. Mɛn tin köök. Mɛn a kɔn köök, mɛn dapä tin kɔn köök. I̱ kɛ wä ca wä ba ka̱ŋ ma kɛnɛ ba wä nööŋ kä pat kɛn tet. Seriously? Cɛ ku thuk ruëë thuɔ̱k a kɛ ruɔn thuɔ̱k. Te kɔn a pay wä rɛw päth wäl kä rɔ̱kiɛ. Mëë tuɔɔk incident ɛmɛ. Ba kɔn a lat kɛ kä mi bum like this kä bɛ cu jiɛn inɔnɔ. Within very short time. Nuɔri. Gaat duany. Cär kɔn a thuɔ̱k. Mɛ ca lät kä kɔn ɛ ca kɔn waŋ ca kɔn bok kɛ chemical mi kan a bok mɛ bok kɛ jɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ɛŋu can a lat ɔ? A i̱ ɣöö dap jɛ kä nathɛr. Kui̱c kɛn gua̱a̱n tekɛ thi̱n ji̱ IO tin ji̱ mɛny ɛ gua̱a̱n dee kɛn ɣöö ji̱ thi̱n. Kä ŋa̱c ci consequence ciɛ pay cikɛ cap. Kɛn civilian ti kualɛ tɛr ti ni ɣöö nɛnɛ i̱ diakä i̱ bi ni yɛ bä lɛl. Pua̱nykiɛn ni ɛn pua̱nykiɛn ɣöö te nɛy te raŋ ni thi̱n. Nɛy te i̱ duɔth puk pua̱nykiɛn la raŋ ni te ya waŋ ɛ chemical. How would you feel, Kaŋ ma Dollar? Jacob Dollar Duɔl. Gɔaa, ŋa̱n ta̱a̱ kɛ juey ciɛn dee ben, lakin cɛ pen cɛ ɣöö kuay lɛ guic mi wee run ruac wut mi cɔal i̱ Dollar mɛ. Ɣän ɛ wäär kä yɛ. Ɣän ɛ bakɔ episode nɛn kɔ̱kiɛn nɛn ŋot jɔr bakɛ lɛ guic. Kɛ ɣöö cia lar ɣöö nɛnɛ, bɛ tekɛ duɔ̱ɔ̱r in wal ɛn conference dun mɛnɛ tomorrow, mɛnɛ kuar tɛ kä Juba tɔ bi bändä. Gat di dhɔran ci yɛn ɛ näk. Dhɔran cia kɔak to the maximum. Ci yɛn ɛ kɔak to the maximum. Ɛ cäŋ ɛ ni ɛn ram ɛn ku yɛn ɛ lɛ praise bɔ lɛ ɛn kuäär. Cɛ yɛ dhɔl ɔlɔ. Kɛ ɣöö mi dee bɛ di̱t ni ɣöö bia ben kɛ kuäär ɛ walɛ ri̱wdun yɛn nɛy ni diaal kɔn kua̱c yɛn nɛn yɛn nɛy ŋa̱ckɛ. I̱ kui̱ yɛn lɛ ben i̱ tekɛ kuäär mi nööŋ yɛn ɛ wi̱c kɛ wec mi ca ji̱ kɛ thuk kä thik biɛt yɛn. Biɛt yɛn ɛ lik. Gua̱a̱th yɛ thuɔ̱k ɛ na thi̱n thil mi cia lat. Cia kulɛ nhɔk ɣöö mɛn ca gat i̱ ti kui̱ yɛn gat wec lam ni bia kulɛ ben. Ni ɛn question kuäär bä ken yɛn ɛ question. Mi ci gat i̱ ti ku biɛt dee yɛn ɛ ku take over. Services cia kɛ bi nööŋ kɛ nööŋ ɛ na. Go̱o̱rɛ serious conversation kam dun yɛn ɛ kuäär kä bia ben ɛ bia bä ruac kɔn bakɛ ben thilɛ mi lo̱ŋ nɛ. Thilɛ mi lo̱ŋ nɛ rɛy wecda mi naan. Kä thilɛ mi lo̱ŋ nɛ kä kuäär ɛmɔ. Ba lo̱ŋ nɛ ni ɣöö nakä nɛy for no reason. Kɛ simple request ɛ lar kɛ ni jɛ nɛy ti lɛl kɛ lɛ gɛr. Mɛ ni ɛn ma jur cɛ lar nɛy ti kɛ gɛr kɛ. Cikɛ cuuc. Over 10 years cäŋ ɛ raan kɛnɛ family dɛ mɛ nɛn kuäärɛ kä gɛr kɛ ba nɛy ti kɔ̱kiɛn lɛ nööŋ. Kɛ ɣöö ti agenda mi dɔ̱ŋ mi te thi̱n. Ɛ jɛn ɛ ba nɛy ben waŋ ɛ yɛ kɛ chemical. Min ci ro̱o̱l in daan dhɔr ro̱o̱l lɛt jɔ̱ɔ̱r na in duɔth ala baŋ, ala baŋ, ala baŋ. Ɛn we are watching. Bikɛ thuɔ̱k in ti̱ti̱ ni ti jiäk ti̱ti̱ ti cia wɔ̱kɛt. Tekɛ kɛ power. But ɛ gua̱a̱th mi bikɛ tekɛ power. Their power will come. Ciɛ ɣöö a ca raan appoint bɛ raan ben ca jɛ appoint in gua̱a̱th mi kuany. No, ni ti̱ti̱, ti̱ti̱, ti̱ti̱. Bɛ tekɛ gua̱a̱th mi bikɛ tekɛ power. Ɛ cäŋ ni mɛ kɛ ɣöö ɛn buɔth mi ci inɛk la wi̱i̱ ba nyɔt ni ɛn kɔn ɛ wä rɛɛk ɛ buɔth. Cɛ dee mɛ ɣöö tëë mi nhɔk kɛnɛ. Buɔth especially ciek la diɛɛrɛ kɛ mi bi gat i̱ cam. Jɛn ɛ wä köök kɛ ɛ bikɛ wä köök kä pat kɛn tetkiɛn i̱ kɛ ɣöö ca wä kaŋ ma kɛnɛ ba nööŋ. Göörä jɛ ɛ bä wä diɛɛr yɛn ɛmɔ dee ɛ bä la thok du thuɔ̱k. Bikɛ juɔc ɛ bikɛ naŋ ni ro̱l buny. Gaat kɛ ɣɔ̱k kɛ everything ma dɔŋ bikɛ wä näk kɛ kui̱ kaŋ ma kanɛ kɛ. Ŋäni bi nɛ i̱ guic. Wer kɛ kä thɔrɔ bi kaŋ ma kanɛ bi wä nööŋ. Kɛ buɔ̱m a tekɛ ji̱. Mi kenɛ bo̱ŋ ni ɛ ri nhial ɛ kenɛ pɛn wi̱cdɛ ɛ kenɛ bok. Ciɛ bä mɛy lɛl inɛ bi a bi a wä ŋot ɛ tëk cɛ bä mɛy tuɔɔk. Ci kaŋ ma kanɛ ciɛ bä kä. Ɛ wun mi ca dap rɛy wun. Kä ca dap tëë nyiee man kä tëëkɛ wacni kɛ kä tëëkɛ man lɛni kɛ. We will do anything we can to protect kaŋ ma kan. Ɛn ni mi wiɛ bä kɛ riet nhial kɛ ɣöö ci nɛ ŋäc ɣöö bɛ pɛn ni ciɛ nɛy tëë cia thuk tëë cia näk riet nhial. That would be the only way. Lakin i̱ ci ɣöö puɔ̱nydu bi kaŋ ma kan ɛ i̱ bi ɛ nööŋ ɛ bi ɛ wä ŋuɔt kiɛ bi ɛ wä naŋ rɛy luɔk. Never. It will not happen. Gat dämaar kiɛ gat gua̱lɛ. Let me tell you. Mark my word. Cɛ bi mɛc tuɔɔk ro̱l ji̱ käny ɛn ro̱l gat jiök ɛnan. Kɛnɛ gua̱a̱ŋ cɛ bi tuɔɔk thi̱n. Ɛ ɣöö bi ka̱m a kanɛ biɛ jɛ wär thukɛ. Wär bo̱ŋni kärɔ. Ani ci lɔcdä tɛth ciɛ mari kɛ yɛn ɛ diaal ci bɛn. Thank you very much. You share it. Ani kuanɛ kɛ ta̱a̱ ba wä ko ɛ pɔr jak, ɛ pɔr jak mi di̱i̱t ŋotdɛ kɛnɛ rɛy wec. Ɛ wa bɛ te thi̱n ɛ walɛ kɛnɛ bɛ te thi̱n ɛ ruun kä tëëkɛ kua̱r ɛ liɛp kɛ Jubɛ ti bi bɛn. Ɛ kɛ bi banɛ lɛ guic ɛn ɣöö bɛ ɛn a bi diɛn game ɛ ku kɛnɛ play. So ci lɔcdɛ ɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ. Jɔwdɛ di̱di̱r. Takɛ thony thony mi tekɛ ɣɔk about 3 weeks now. Kɛnɛ ni jiɛn. So ci lɔcdɛ tɛth ɛn. God bless. Canɛ share. Canɛ share. A wɔkɛ. Kɛ ŋäc nɛy ni dee ni diaal kɔn ŋäc kɔn ɛ kɛn gaat wec. Kɛn wä kɛn kɛ threat. Kä kɛn i̱ tëë mal ɛ naŋ kɛn i̱ wi̱c. Mal mëë ya naŋ rɛy lɔk cieŋ ɛ ci yɛn guic wä lɔk lɔ kɛn ruac i̱di. They do talk. Ruackɛ. Kä ŋu pen kɔn wä banɛ ruacɛ? Mɛn pen kɔn wä banɛ ruac kɔn gaa jiök, what is it? Lɔ ruackɛ gaŋ kɛn dhɔriɛn. Thilɛ mi go̱o̱r kɛn ɛn ɣöö bi wä dhɔriɛn. Ɛ bikɛ yot. Ku te kä side niɛn kiɛ ti kä side niɛn. What about you? Nɛmɛ dɔ̱ŋ canɛ ruac thi̱n ci dhɔran cɛ dee da̱k kɛ da̱k ran. But canɛ la̱th ni wut kɛl wi̱i̱dan guic kɔn ni jɛ la muɔɔr kɛ guur kɛ muɔɔr lɛn kɛ ŋut la guic ni jɛ la ala ɣöö ɛ surɛ Riɛk Macar. Riɛk Macar mi yɛŋɛ luaak yɛŋɛ kɛt yɛŋɛ ŋut thilɛ jɛ wi̱c ɛnan kä kuany lual tha̱a̱ŋ. Ci kɔn dhɔran däk kɛ hatred a ba woc ba joc. Mɛ ci mi cɛ ku jiɛn ɛn tɛmɛ cɛ thilɛ na IO kä Nathɛr ɛn tɛmɛ. Cuny IO, IO ŋa, IO ŋa. Ba cɔl i̱di IO. Kɛn bɛ jɛ kɛn a wä jiäk cap. Cap tin kua la naŋ kɛ kɛ thok gɔy. Cap tin la naŋ kɛ thok gɔy. Ci yɛn kui̱c ɛn wä bi yɛn cap dee yɛn kɛ pɛl i̱di. Cu yɛn kɔn wä yɛn buŋ ni kɛ kɛm käl ti ca bɛn wi̱i̱ muɔ̱n ɛmɛ kɛɛliw. Kä cu yɛn biɛt. Cieŋ ɛ nɛn ɛ condemnation mi ci yɛn ɛ lɛl ɛ mɛn ci wut ɛ cɔal i̱ wut kuɔ̱ny cop ni Limor. I̱ cɛ wä ruac kɛ ɣöö tëë kɛ county mi ca wee ɛ aggressive kiɛ county mi jiɛ county mi ti gɔw. Ɛ jɛn simple thing ma yu yɛn wä condemn. Päl yɛn wä waŋ ɛ na riɛn nhial. Kɛ kɛm ɛ kɔlɛ. Kɛ lan ci bɛ raar kä yɛ. Gɛr wä friendly and unfriendly counties, you know, ca Nasir ya lath wä na kɛn some counties. A jɛn ɛ cu yɛ rɔɔdun kulɛ jiɛc bia bä raar ci yɛn ɛ ban condemn nɔmɔ public. Kä what about ciɛ muɔlkun kual thuk tin bi yɛ nööŋ run. Lɔcdä tɛth wec buar. Thank you very much for tuning in. Ɣän ɛ kuanɛ kɛ tabaw, kuanɛ kɛ tabaw kɛnɛ activities ɛn kɔn a lat kɛ rɔ̱kiɛn. Kä yɛn nɛy ni te rɛy ciëni, be vigilant, you know. Ciɛ mɛn ca lar ɛn ɣöö kumɛ lo̱k ram ri̱t thok dee thilɛ thok kumɛ mi cia ri̱t, you know. So plan bi ben a jiɛndɛ, we don't know what will happen. Dɔ̱ŋ ba yɛ ben bok bä kuɔth mi kɛn ri̱wdun kɛn kɛ wä rɛɛk yɛn diaal kɛ ɣöö bi yɛn dollar, bi yɛn wä lor. So be vigilant. Guɛcɛ ŋa̱cɛ mɛn an ɛn bä. Ka̱ŋ ma kanɛ thilɛ mi bi jɛ ti rɛ ji̱n wun mi te rɛy ciɛ gua̱ni. Bi gaat guur tɛ kɔn tɛ ci li̱w wi̱c ya̱r a diw tɛ ci wä li̱w kä dɔmɛ. Thilɛ mi ci lat gaŋ yɛn i̱ wec, gaŋ yɛn i̱ dhɔrun, gaŋ yɛn i̱ muɔdɔnikun kɛ gua̱ndɔnikun. Humiliation ɛ wä yɛn kuny tɔ̱r gilɛ wä yɛn kuny. Baŋ nɔ thilɛ wi̱c kä thilɛ private part. Ci kɛn a ŋuɔk. Ma yɛ kɛ yɛn human being. Mi kui̱ci yɛ dɔl lɔr wä tɔr gilɛ kuɔny jɛ thilɛ wi̱c. Gat guur ɛn wut ɛn bäär nan leny ni ji̱. Leny ji̱ kɛ bäär. Dee ji̱ luäk kɛ duɔɔr mi ci jäk. Ca näk rɛy wec kä ca kuny thilɛ wi̱c kä thilɛ private part ca kɛ ŋuɔk. Ca kɛ ŋuɔk kä kɛn ja̱ŋ ni te wi̱c ya̱r a diw. Walɛ bi kɛ bɛ dee yore ga guaŋ nan bi ɔ dee kɛ liw kɛ ɣöö tɛ kam ma kan mi go̱o̱ri. Kɛ ɣöö cɛ lar bɛ wec gaŋ. Thank you, bye guys. And God bless. Banɛ lɛ jek. A kɔn yala fourth kɔn. Wec jan thin ŋot ɛ te kuoth thin. Thilɛ guam cɛ wä thin. And let be vigilant. Let follow their activities. Rɛy dhɔran. Banɛ lɛ jek. Cɛ lith alɔŋ ɛn rɛy thok biɛl. Ɛn i̱ bä kɔn nhial bɛ tɛk kɛɛl akɔn. Thank you. Bye for now.